Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabrang, yâ. Toju', toju'. Toju' aja. Iyâ, Ka', towan engko'. Oh, bâdâ apa ghi' mè' run-burun dânna'? Enjâ', kèng rassa abit rowa engko' ta' dânna', Ka' Towan. Oh, cokop parlo apa engko'? Iyâ, rè. Kuwi engko', yâ. Kopi. Yâ, rokok. Adhu, cè' sabhârângnga, Ka' Towan. Ajiyâ terlalu mewah untuk engko'. Dhu apa, Brang? Ajiyâ ta' sabârâmpa ghi' nang. Bânnya' sè lebbi mewah dâri jiyâ ghi' nang. Ollè dimma dhunnya kè sè bânnya' jiyâ, Ka' Towan? Sakan-akan pas ta' kabi untuk kakè. Uwis ella, kakè ta' parlo tao ajiyâ. Nikmati bhâi apa bi' engko' sè èbâghi jiyâ. Oh, iyâ, sakalangkong, Ka' Towan. Engko' kèng ta' bisa abit. Engko' molèya. Dimma kakè mè' jhâ' aghâr? Ta' ngobi jiyâ, Ka'? Adhu, sakalangkong, Ka' Towan, kèng polana aghâr. Oh, iyâ la. Adhu, jam saghilâ, ro. Arè entarè bhâi pola mon molè, Ka'. Apa kakè mantar dânna'? Enjâ' kè entara kakè. Arapa engko' setiap dânna' bi' ta' pernah mon-nemmo? Laèn bân Ka' Towan. Engko' mon dissa èberri' hidangan sè wa-mewah, sakan-akan opa ta' kaabi. Tang tojjhuwân bânnè ngandhâ jiyâ. Ella kakè molè dâri dinna'. Nyèngghâ dâri dinna'. Ko' ta' bhuto orèng akakè. Ka' Towan! Oh, Ka' Towan! He, rèng ghilâ! He, orèng ghilâ! Bilâ kakè sè sadar? Sapa è antara kita arè sè ghilâ? Engko' apa kakè? Kakè la sè ghilâ, Ka' Towan. Bân engko' sè andi' akal. Ma' bisa engko' sè èkoca' ghilâ? Ka' Towan, engko' tao bahwa romana kakè sè ghântheng, kakanna kakè sè nyaman, bân angghuyna kakè sè mewah, ajâ lo' kèra bhâkal kekal abadi. Mangkana dâri jiyâ, Ka' Towan, engko' ta' arapa makè odi' sederhana. Sementara kakè, Ka' Towan, kakè sibuk bân duniawina. Seakan-akan kakè bhâkal odi' saterrossa. Apa kakè kèng tako', Ka' Towan, apinda dâri dhunnya sè bhâkal rosak rèya ka alam akhèrat sè bhâkal kekal abadi? Padahal kakè tao jâ' ajiyâ pastè, bân ajiyâ lo' kèra bisa èhindari, Ka' Towan. Engko' odi' è antarana totombuwân rèya, Ka' Towan. Bân ko' atanya, è kemma orèng sè èna, bân è kemma orèng sè molja, bân è kemma orèng sè lemma, bân è kemma orèng sè kowat, bân è kemma kasombongan sè èghâbây ji-pojiyân, ghâ'-angghâ'ân. Apa kakè lo' ngatèla', Ka' Towan? Apa rèya sè èkoca' ghilâ, Ka' Towan? Demi Allah, kakè sè bhendher, bân engko' sè ghilâ. Terrossaghi, dhing, kakè. Pasemma' abâ'na bân Kètabbhâ Allah, è dissa bânnya' pangartèyan sè ngibâ ka kasalameddhân, Ka' Towan. Apa kakè andi' parmènta'an onto' engko'? Bi' engko' ètoro'. Iyâ bâdâ, Ka' Towan. Engko' andi' tello' parmènta'an. Mon bi' kakè ètorotè, engko' bhâkal cè' sakalangkongnga ka kakè. Apa jiyâ? Kabâlâ. Tambâi tang omor, Ka' Towan. Ajiyâ, engko' ta' bisa. Iyâ, mon ajiyâ ta' bisa, lindhungè engko' dhâri malaèkat maot. Jhâ' pamatèyaghi. Jelas, mon ajiyâ engko' jhung ta' bisa'a. Iyâ, mon ajiyâ ta' bisa, Ka' Towan, pamaso'aghi engko' ka sowarghâna Allah, bân jhâuwaghi dhâri apoy narakana. Demi Allah, engko' jhung ta' bisa'an mon ajiyâ. Maka dhâri jiyâ, Ka' Towan, parlo èkataowè bi' engko' bân kakè bahwa kita rèya coma manossa ghâbâyân, orèng èna, bânnè rajâ, bânnè pangèran. Tadâ' sè kobâsa, kecuali Allah.